сырыы айан буолла, бэккэ хоннубут, сир дойду ону көрдүбүт, хайаларга ытынныбыт, табаларына айаннаатыбыт. Онон олохтоох хаһаайыттарга улахан махтал! Уруй! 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 Дьэ, ити курдук үөрэн-көтөн турар дьон бу Чурапчыта физкультура спорт института анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаан чөлгө түһэрии детсанын кыттыылаахтара буолаллар. Бу манна эр киһини бары өттүнэн бөҕөргөтөргө түөрт күннээх ураты тосхолу толкуйдаан таһаардылар. Итиэннэ кулун тутарга 10 киһилээх бастакы десаны оҥордулар. Ол түмүгэ хайдаҕый ыччаты уһуйар уонна иитэр кыһа инникитин байыастары кытта ситимэ хайдах салҕаныаҕай? Маннык үлэ суолтата туохханый диэн бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит уонна бүгүҥҥү биэриибитин биһиги байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар чөлгө түһэрии десана диэн ааттаатыбыт. Аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин сыанатабын, итиэннэ студия нүөмэрэ төрдүнүккэ тутаҕыс 97 ити эти ханаа баар буоллаҕына хайаан дэрийээриҥ, итиэннэ 8914 279 сүүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ Макс Сыһыры көмөтүнэн эһиги ыйытыыларгытын, этиилэргитин ылыахпыт. Өссө биирдэ санатабын, анал байыаннай дьайыыга кыттан кэлбит биир дойдулаахтарбытын бу күннээҕи олоххо төнүннэриигэ, чөлгө түһэриигэ маннык десаннар тэриллиилэрэ ити суолтата туохханый бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр. Ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит Марьяна Алексеевна Монасытова, Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун эбии үөрэхтээһин факультетын декана. Үтүө киһинэн. Төп, ону таһынан бүгүн анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэри кэлэн олороллор Анатолий Петрович Митин. Үтүө киһинэн. Уонна Петр Юрьевич Антонов, эмиэ анал байыаннай дьайыы Үтүө киһинэн. Дьэ, Тобу Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института ыыппыт чөлгө түһэрэр десаныгар эһиги сылдьан кэллигит. Усен төһө сөбүлээтигит уонна туһалаах эбит диэн санаатыгыт да? Биһи бу специальный военной операция кэлэн баран ханна ханньанарбытын саныы реабилитация ыртаппыта эрийбиттэрэ. Манна Чурапчы физкультура института десант тэрийэбит Онно группа хомуйдалар бассаап диэн программаны көрдүбүт үс күннээх түөрт күннээх программа эбит киэҥ бай программаҕа түшө бэйэбит диэн сөбүлээн баран бачча кэлэн билиаттаах химиэр сэрии буола түһэригэр өлүүһүтүү баар аура не диэн диэбит курдук оле манна дойдубут салгыҥа тыынан бэйэбит олох чөлгө түһэрийэ курдук доруобуйатын көннөрө таарыйа үбүт ханаабытын хайыр гына, саалыр гына сөбүлээн баран кэллибит. Анна бу Чурапчы институтун тэрийбит десаннар кыттаммыт ити Чурапчы ырыттыбыт, ити күлгэ Таатта ырыттыбыт, Хаандыга хайаларын көрдүбүт. Бэйэбит Сахабыт сиригэ кыраһабай дойдулардаах салгын ини үчүгэйэ. Петр Юрьевич, төһө билэтин? Мин олус үчүгэй проект тэрийбиттэр диэн аатым бэйэм. Бастаан көрсүөхтэриттэн хаалаан кэлиэхпитигэр да үчүгэй баатыгыртыбыт. Онно били ытык кырдьаҕаспытын эмиэ көрүстүбүт. Таатта тиэммит. Мандаруһу. Мандаруһу. Музейын көрдүбүт. Бээтин кытта кэпсэттибит, илэ хоро дии курдук. Моҕол ураһаны көрдүбүт. Моҕол ураһаны көрөн аха. Онно уус таатта үчүгэй бааты балыктаатыбыт. Онтон үргүлдьү сразу тохтообокко диэбит курдук Томпо хайаларыгар бардыбыт. Отон маннык эһиэхэ итинник сылдьыы туһалыыр эбит да? Туһалаан буоллаҕа дии. Бэйэтэ реабилитация курдук. Бастаан холобур кэлбит аһаппыттара массаж күнү быһа холобур массажка артыбыт, саунаҕа артыбыт. Ити чипкискэ бэтиэр. Аха чипкискэ бэтиэр. Массажка артыбыт, саунаҕа артыбыт. Пулевой стрельба күрэхтэстибит бэйэбит кэрдибитигэр. Инник курдук. Дьэ, Марианна Алексеевна, ити эһиги олус үчүгэй да тэрээһин оҥорбут эбиккит. Ити десант диэн. Тоҕо итинниккэ ылсарга сананныгытый? Өссө төгүлүтүө киһинэн бу десаны хаҕалыырга биһиги наһаа өр токуйдаабыппыт. Мин эбии үөрэх факультетын деканын буоларым быһыытынан бу анал дьайыы бэтэрээннэригэр аналлаах эбии үөрэхтээһиннэри тэрийэр биһи соруктаахпыт. Ол сорукпутугар араастаан ыҥыра сатаабыппыт. Араас хайысхалаах куурустарга анал дьайыы бэтэрээннэрин ыҥыра сатаабыппыт. Ону олох биирдиилээн, иккилиилээн эрэ дьоннор кэлэллэр этэ. Ол иһин толкуйдаан-толкуйдаан баран форматын уларытан биэрдэххэ хайдах буолуой диэн. Дьэ уонна биирдиилээн анал дьайыы бэтэрээннэрин кытта көрсөн баран, Оттон балыктааҕа эбитэ буоллар игин диэн киирэн барбыттара. Бэйэлэриттэн таһардыыт. Аха, бэйэлэриттэн таһардыбыт. Онно биһиги научный десант диэн эмиэ элбэх проектаахпыт. Ол онтон ылтаан ити десант диэн тыл өйбүтүгэр киирэн, биһиги бу анал дьайыы бэтэрээннэрэ бу сырыыга бэйэлэрэ баҕаран туран биһиэхэ кэлэллэригэр маннык-маннык этаптары киллэрэн биэриэхпитин сөп эбит диэн. Холобура, Хаандыга хайалара. Холобура, эр, саха эр киһитэ барыта бултуурун сөбүлүүр, онно балыктааһыны киллэрэн биэриэххэ сөп эбит диэн. Саха дьоно барыта убаастыыр киһилэрэ мандар ууһу кытта көрүһүннэриэххэ сөп эбит диэн. Чэ, итинник арааһынай интэриэһинэй өттүлэрин уонна бэйэбит институппут эмиэ күүстээх хайысхаларын киллэрэн, бу десаммыт бары этаптарын барытын байытан, хайда эрэ санаабытын, дууһабытын ууран туран бу десаны ыйы быһа бэлэмнээн тэрийбиппит. Уонна оттон сылдьыбыт уолаттарбыт астынан, махтанан барбыттарыгар хаһааҥҥытааҕар да элбэх үөрүүнү дуоһуйууну ылан бэйэбит да үөрэх астына сылдьабыт. Ото ыҥырыыны хайдах ылынныгыт? Ыҥырбыттарыгар чэ барыахха диэн дуу, күһэйии? Мен сразу тута сөбүлэспитим. Тоҕо? Оттон хакам хилин сүдүк көрө директен мандар уус кытта көссүү диэн бар да олин. Программаны көрөн баран. Аха, программаны ыпыттаран көрөн баран. Устаатта баран болбалыктаһынна сразу сөбүлэспитим. Эн бэйэн Горнайбын диэтин дии. Горнайтан жа. Очоҕуна ол эҥэр хабастыгы хырдьын хырынды эбитер. Ол эҥэр маҥнан маҥнайгыр хажарым. Аха да иһэригэр не хайалар баалар эбиттен сөхтүн. Тыкарыабай көстүү. Мандар устан тугу иҥэриннигит хайдах көрүстэ? О, те биир ваастыыртык дьааспыт мандар ууһу хата бэйэтэ гайдьан иин атын дьону көрсүбэтэхпит биһиэхэ орунталахан кэллэ бэйэтин кытта көрүстүбүт кэпсээтибит хаттах бэйэтин олон кэпсээтэ хаттах уус буолбутун хаттах били ыарахан тоҕоон сылларга тимири уһанаан тимир дефицитигэр ити онну манны кире суралан быһа оҥорбутун барын кэпсээтэ онно көрүстүбүт аҕай хата бэйэтэ да хаан Төһүйдээн көрүстэ уонна үчүгэй кэпсээтэ. Хатта быһан оҕоллоор докторун көрдүбүт, музейын көрдүбүт. Олох үчүгэй өйдөбүл хаалла. Наһаа үчүгэйдик. Уонна кини алгыһын ыллаххыт дии. Алгыһын ыла сертификат туттарбыта. Туох сертификатын? Быһахтарын туга. Ставкатын көрдүбүт диэн сөз. Ну, музейдээҕин бэйэтэ оннук. Холобура, бу маннык десант тэрийэр анал байыаннай дьайыы бу кыттыылаахтарыгар туга ордугуй? Туох өссө тиийбэт курдугуй? Оттон биһи эмиэ бастакы сылдьабыт бу Чурапчы физкультурный үстүбэ саҥа тәрбиэтэ эмиэ тэрээһиннэр хатта буолан бэппиттэн ыгым хоҕут этэ. Бастаан үс күн диэн этэ программа. Онто били айаммыт ярааҕын расчеттаан түөрт күн оҕуппут. Били айан суол кыра оһуктардаайын били тибии типпитэ хайаабыта ол иһин ол ол тугун расчеттаан биир күн эбэн биэбиттэр. Бастакы программа үс күн этэ. Биирдэ курдук этэ, онтон түөрт күн ол уолаттар түүннэри балыктаан хайаан Устааттаҕа Алдан өрүскэ үнтү дуоһайаан бэккэ сылдьан кэллибит. Эһи хаҥа кэлэ сылдьаҕыт буолла дии? Таҥа йылны кэлбит. Таҥа дьылын дьине хаҥа кэллэххит. Онтон ити мин холобура эмиэ антах сылдьаммын көрөбүн эти уолаттар хайдах курдук уустук условия сылдьалларын били аҥардас оттоо блиндажка хонуу игин диэн биир бу биһиги олохпут улахатын буллаҕа дии. Онтон дьэ итинник чөлгө түһүүгэ бу күннээҕи олоххо төннүүгэ хайдах көмөлөһүөхтээх эбиппитий? Хайдах гыннахпытына биһи түргэнник то күннээҕи гражданскай олоххо киирэр эбиппитий? Тун дьон ортотугар сылдьыахха наада, дьону кытта алтыһыахха наада. Үлэлиэхэ наада, сүүрүөххэ көтүөххэ наада. Бэҕэр бүгэ албахха диир курдук. Мин санаабар оннук. Ото чугас дьон хайдах көмөлөһүөхтээхтэр аттыгар баар бу дьиэ кэргэниҥ, оҕолоруҥ, ийэҥ, аҕаҥ диэн курдук. Оттон мин улаханнык хайаабатаҕым. Диэххэ туругум улаханнык алдьамматаа диэххэ. Эн бэйэм бэлэм бардылаҕын. Бэйэм бардаҕым диэмин, бэйэм. Оны иче туга тэҕин дии холу Боотурга дьарыктаммыт буолаҥҥын онно эмиэ Аа, ти Боотурга дьарыктаммыт буоламмыт физически даҕаны, морально даҕаны адьаха көмөлөспүтэ ол. Ол бэлэм тиийдэхпит. Дьэ, Марианна Алексеевна, дьэ бу оҥорон баран бастакы оҥордубут диэтигит дии. Бастакы. Дьэ уолаттар итэтиилэриттэн игин туох аҥа онун өссө бар буолан сөбүй? Бу түөрт күннээх десаммыт биһиэнэ бу биһи бэйэбит эмиэ туспа ыһыллаахпыт, Мантайбыт барыта чөлгө түһэрии, саҥа эйэлээх олоххо төнүннэрии сыала-соруга. Ол ол иһин буоллаҕына мантайбыт биһиэнэ иһин мир бүтэһигэр курс курдук бу айан тухары норуот талааннаахтара Клара Петровна Кондратьева барса сылдьыбыта айан асчыт саха аһын норуотун маастара. Федор Васильевич Посельскай бара сылдьыбыта уонна биһи институттан Василий Федорович дии. Ой, Василий Федорович Посельскай бырастыгынан ааха. Уонна бу айан былаһын тухары түөрт суукка устата ити тохтообут нэһилиэктэргэ көрсүһүүлэри тэрийбиппит, онно барыта били айдарыылаах дьоннору, холобура, сүрүн ис хоһооно бу ыарахан диэн буолар Владимир анал дьайыыттан кэлэн чөллөрүгэр түһэрии, эйэлээх олоххо маннык хайдах киириэххэ сөбүй, адаптация, реабилитация диэн. Уонна буоллаҕына бу эһиги бу этэҥҥэ эргиллэн кэлбиккит, эһиги миссияҕыт, бэйэҕит аҕаҕыт ууһун тэнитии, саха норуотун элбэтии буолар бу маны сыаналыахтааххыт уонна саҥа олоххо саха эр киһитэ буһан-хатан киил мас курдук хатарыныы ол курдук саҥа олоххо үчүгэй олоххо тардыһарга саҥалыы олоххо олорорго диэн ис хоһооно барыта уонна бүтэрэн баран төрдүс күммүтүгэр киэһэ уон аҥаар чааска кэлбиттэригэр бу эһиги бу маннык курс бардыгыт диэн удостоверениебытын туттарбыппыт анал бэлиэ суругу уонна биһи хаамай үөрбүппүт диэн ровно эппиттэрэ реабилитация барарга соҕуруу хоту санаторийдарга ыыталлар ону буоллаҕына балыыһаҕа сытар курдукпут диэн Байыаннай госпитальга дуу балыыһаҕа сытар курдукпут, онтон реабилитация диэн дьиҥинэн маннык буолуохтаах эбит. Дьон ортотугар сылдьан, күүстээх да, айылҕаҕа сылдьан, хайалар диэн туспа философия буолла дии. Холобура, өрүстэр, улахан өрүстэр күүстээх үрдүк хайалартан уу ылалларын курдук, дьоннор хайаларга тардыһыылара биллэн туран хайалартан күүс ылаары, арчыланаары, саҥа олоххо туохха эрэ эрэнээри итинник диэн ити бу десант философията итиннэ сытар этэ. Ото ити курска диэтин дии, ол ата курс ити корочканан кинилэр тугун ылларый? Ити корочканан кинилэр буоллаҕына холобура олоххо араас буолар буолла дии киһи көһүппэтэх өттүттэн ону холобура кинилэр бэйэлэрин табаарыстарын кытары эмиэ бу маннык үлэни ыытыахтарын сөп диэн. Марина өссө титуна салгыахпыт эрэ, билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Онон эриэн кэлээриҥ, суруйаарыҥ төрдүниккэ тутаҕыс 97, аҕыс 914, 279, 22, 62. Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института бу анал байыаннай дьайыыга кыттан кэлбит бэтэрээннэри чөл олоххо төннөрүүгэ аналга уонна тон чөлгө түһэрии десанын тэрийэр буолла диэн кэпсэтэ олоробут. Бастакы тэрээһин хайдах ааспытын туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт. Ити бу ылбыт курса ааспыт корочкалары тугу туһалыырый диэҥҥэ биһиги тохтоотубут. Билигин биһиги бириибитигэр кыттыһар бу институт директоры Никитин Никитьевич Готовцев диэтүгэһинэн. Марьяна Алексеевна халҕалаата бу бииргэ сылдьыбыт доҕотторугар игин итини ыытар кыахтаахтар диэн ити корочка федеральнай таһымнаах буолла дьиэһинэ. Федеральнай таһымнаах корочка ити идени үрдэтинии диэн сөп. Онно улаатын бу буойуттар билигин холобура общеобразовательное учреждение олоругар үрдүк үөрэхтэ олор орто үөрэхтэ кыһаларыгар тиийэннэр лекция ааҕыахтарын сөп. Ити корочканан спокойно не холобура халайааччылар киллэриэхтэрин сөп диэн. Итинник возможность берер. Патриотическай үлэҕэ иитиигэ. Да. Уонна тон билигин хаҥаан иһэр инник үлэ холобура өссө билигин граннары хуруйууга, ити үлэни кэҥэтиигэ, хаҥа тарапаалары оҕорууга үлэлэр хамнаста киирэн барыахтара. Онну үлэлиир бараатыналлар. Холобура кинилэр бэйэлэрэ эмиэ. Течи холчует күнү сатыһыртыбыт диэтибит. Оны ити тоҕо ордук чалах Таатта, ус Таатта, Чурапчы уонна Хаандыга таллыбыт. Ити улустарга тоҕо үс улууһунан буолан диэҥҥэ. Онтон Чурапчы государственный физкультурно спордун института тыа сирин условиятыгар. тутуллубут үлэлии-хамсыы олорор федеральнай үрдүк үөрэх кыһата буолар. Кини тыа сиригэр олорорун быһыытынан биһиги бастаан бэйэбититтэн саҕалыыбыт диэн. Бэйэбититтэн саҕалыыбыт уонна бу сахалар түөлбэлээн олорор ытык сирдэригэр Чурапчы уонна биллэн туран Таатта улууһа итиннэ баай дьоннорунан баай улуустар. Ол дьоннорунан баай улуустарга Саха норуоттара норуота барыта сүгүрүйэр ити мандар ууһун киллэрэн биэрбиппит. Бу эр дьоннор, саха эр дьоно бары ытыктыыр, сөбүлээн дьарыктанар дьарыктарын балыгы киллэрэн биэрбиппит. Уонна Айыы итэҕэлин суолунан диэн айдарыылаах устаатта айдарыылаах дьоннор кытта көрүһүннэрэн, холобура бу олоххо эр киһи, саха киһитэ хайдах да ыарахаттары көрүстэҕинэ хайдах буолуохтааҕын туһунан ити барыта курспут түөрт сукканы быһа тохтоло суох бара турар. Бара турар толкуйдааһына ол онтон тахсыбыта. Айдарыылаахтары кытта көрсүһүөхэ тугу биэрдэ? Тэттим дьэ мандар ускай дьутун устааттаати саха тэҕэлин үөрэтэр дьиэ кэргэн баар этэ. Атын оһо эйхэ бэҕэр туруккар тугу биэрэрий? Аа, турукпар дьэ. Оттон санаам күүһүрдэн биэрдэ. Олоххо олоруу күүһүн эбэн биэрдэ диэбит. Кыах ыллым бараммын. Тоны бир хаамы үчүгэй балыктааһын быһалаахпатта. Үчүгэй таға гость программы болла быһалаахта. Нулуат өйдүүһүн ыһдьарга үчүгэй бай туох буолла? Туох балык бар эбити? Там туох кимтэй? Хатыс это туохтар болу да? Хатыс да бар. Туохтар болуктах. Онтукалар эми мүччүргэннээх баайтык хаҕаламмыта хаар бөҕө түһэ турар этэ. Тибигэ түһэ албыт. Масыналы хостооһунна айын буолбута. Онтон устааттылар хата чөй баатык көстөннөр. Масынал бээлэр масынал уласаннар. Уазигынан тиэммит түүннэри раз хасадал таалылырпыт балтааппыт. Алдан өрүһү. Алдан өрүс. Алдан өрүс буолла дии. Алыһар тон биһи балыктарбыт буолла просто. Чир, эй туохпут. Тэрээһинэ үчүгэй баайбыт. Щука диэби курдук. Сордон. Сордону, сордонун, алыһарын, синни балыктартан уопсай процеһа буолла дии. Киһи балыктаан Өрүс балыктар. Уонна ити тугу эттигитти этен аһардыбыт. Итиннэ били видеолар балар тижаны көрдөрөбүт да бу массаж оҥордулар диэтигит. Уонна Массажка артыбыт, сауна артыбыт. Оно здоровье тестирование. Тиэтер алгыстаммыппыт. Здоровьеларын тестированиетын оҥордубут. Бити биһиэхэ бар спортсменнары итинник көрөбүт. Онтон бу буойуттар состояниеларын көрдүбүт. Билиҥҥи состояниелара хайдаҕый диэн, туруктара хайдаҕый диэн. Ну төһө стрессовый состояниеҕа сылдьарый диэн. Ону, ону көрдүбүт. Оннуттан бэйэлэригэр барытын подробно кэпсээн биэрбиппит, суруйан биэрбиппит специалистар. Уоннаттан ол сүнньүнэн эмиэ били хайаан уларытан анааларын бэттэҕ аҕалаан стресстэн уһулаар курдук гына үлэлэри ыытаатаатыбыт. Ити практически көстүбэт гынан баран ити бу сылдьан эрэммит элбэх үлэни оҥордубут. Бэйэлэригэр көстүбэт, холобура иһигини хайа маннык уларытабыт диэммит эппэппит. Ол гынан баран практически үлэлэри ити аппараттар нөҥүө көрөммүт оҕуруо сылдьабыт. Атын атын улуустартан бааллары бу ол иһигэр Дьокуускай куораттан, Горнайтан, Намтан, Тааттаттан, Чурапчыттан, Хаҥалас бааллар этэ. Ону билигин били группа тэрийэрбитигэр арычча уустуктардаах этэ бастакы буолан, онтон буоллаҕына уолаттар быһыырыыларын барытын бэйэлэрин табаарыстара ыыта олороллор хаартыскалары. Бу кедровай бочка көстө турар. Массажка ити ааһан хаалла. Ааһа. Ол ону кэлэн бараннар ымсыырбыттар. Билигин иккис десант тэрийэрбитигэр биһиэхэ туох да проблема суох буолуоҕа. Баҕалаах наһаа элбэх диэммит онтон үөрэбит уонна уолаттар кэлэн бараннар иккис десаҥҥа биһитини ылыаххыт дуо, атын дьоннор ылаҕыт дуу, биһиги эмиэ кыбыллыахпытын сөп дуо диэн хайыыллар номнуо билсиһэн, бодоруһан баҕа санааларын этэллэр. Алы сайыҥҥы түн көрүтүбүт дьэ. Марьяна Алексеевна этэрин курдук бастаан набордурга ыарахан этэ. Холобура туспа проблемалаахтар булла дии. Ол иһин кэлэн биэрбэттэр үөрэххэ диэтэххинэ. Онон биһиги туохха таххыбыппыт. Боотур центрга таххыбыппыт Василий Иванович Егоровка. Кинилэр хүрүҥнээн биэрбиттэрэ. Уонна маннык дьоннор барыахтарын сөп диэн бу хамандыыр быһыытынан анааннар холобура онтон дьэ түмсэннэр ол сүнньүнэн бардахпыт дии. Ол иһин Боотур центры кытта дуогабардаахпыт. Ол иһин ол хүннүнэн үлэлээммит оттон ити бастакы үлэбит саҕаланна диэн. Бу манна сылдьыбыт буойуттар холобура дьэ билигин дальше үлэлиирбитигэр көмөлө да буолуохтара. Онуттан ис хоһоонун хайдах оҥорорбутугар сүбэ эмиэ булуохтара. Ата тоҕо чуолаан бу эһиги институккут иннинэн дьарыктанар эбэтэр эһиэхэ инник Биһиэхэ инник туох баар, ирдэбил баар, федеральнай. Холобура биһиэхэ спорт норма жизни диэн федеральный проект бар. Ити хүннүнэн бесплатно биһигиттэн бу государственный хаччыга үөрэтиэхтээхпит. Оннуттан обязательно бу Анал дьайыы бэтэрэ. Дьайыыга сылдьыбыт ветераннары кытта үлэлэһии диэн баар. Онуттан биһиги дьоммут ити өттүгэр үөрэнэ кэлин диэтэххэ өйдөөбөттөр. Холобураттан арыйда хайысхаларатан буллаа дии. Ону маннык уларытан биэрдибит. Ол иһин. От ити биһи телефон нөмерин көрдөрдүбүт. Итиннэн эриэн баҕалаахтар билсиэхтэрин хаппыла дии. Аха, бэс ыйыгар иккис десаммытын былаанныбыт. Иккис десаммытын ону ити нүөмэргэ эрийэн билсэн хоруйтара туруохтарын сөп. Төлөбүрдээх туһукту. Хоох. Барыта босхо. Уолаттартан ыйытын. Төлөбүрдээх туһук. Онтон барыта үбүлэнэр. Барыта үбүлэнэр уонна уолаттар бэйэлэрэ атын даҕаны ити дьон манна туох өссө киирэн сөбүн ити телефоҥҥа эрийэннэр биһиэхэ сүбэ-ама булуохтарын сөп эмиэ. Баҕар бэйэлэрин баҕа санааларын эмиэ этиэхтэрин сөп. Бу кэлэр десант маршрутун баҕа санааларын этэн аҕай барбыттара. Дьэ, тугу эттигит туох буолуохтаах эбитий? Хронологиятын саҕалаан биэриэххэ наада эбит. Бастакы туох буолла проект бастакы туга буолла дии. Блин, тем биир бастакы туох кыра сыһыалардаах атын туохтардаах буолар. Хроноппа хронология. Ситэтэ хук. Ситэтэ хук буолар ба. Ол иһин бириэмэтин көрүөххэ наада эбит диэн санаатыбыт. Онно наһаа били биттэн биир эмискэ барбакка холобур ханнара хоноон, сынньанаан Арый наҕыл хоҕустук. Наҕыл хоҕустук дьиэхэ наада эбит. Бириэмэтин уһатан биэриэххэ. Уһатан биэриэххэ биир. Түөрт күн диэн кылгас эбит да. Кылгас эбит аха. Уна хадыр маны түргэн түргэнни баран Түргэнник барата. Расстояниета улахан баайы, бириэмэтэ кылгас баайы. Бириэмэтэ деревня айыннар. Программата кең баайы, бириэмэтэ арый кылгас. Ото манык эти холобура ол айылҕалаахтары кытта көрсүһүү, чамандыр ууһу кытта көрсүү игин курдук эбии өссө туох бар буолуохтаах эбит балыктааһынтан иин ураты. Холобур күһүҥҥү төр булт этиин Бус игин. бэт буолуо этэ. Бэс ыйыгар андыга ыҥыраҕытту. Анды сайын сүтүө. Айылҕабыт сайын иһин көрүөхпүтүн баарбыт. Билин Сайыҥҥы айылҕа эмиэ арыйатын булла. Водопад тоҕон туран көрөбүт, бэйэбит да сөхтүүбүт хатта турбутун тоҥаалар эбитин диye. Биһи саха eri олорор аттаахпытта водопадпын көрбөтөх эбиппит. Чуар. Тоҕон турар водопад. Ата итинник эһиэхэ холобура чэ бу түөт хону хырыттыгыт, чөлгү түстүгүт хэп боло диэн болу хохтах була дьолата. Эхохпа. Ди ол ата иһин биир инник баран иһиэхтэх да. Оччоҕуна эмиэ оҥорор эбиккин аһайы. Күн дьылынан. Оһо биһи оҥоробут. Күн эргииринэн диэбит. Аха, инникитин никитэ ушуну кэккэ атын былааннардаах. Уура хайыҥ. Тотинне маннык тиэнэтэр буолахха түбэҕэһэ бу 13 чыгылаҕа Единая Россия партия форума буолбута. Ону биһи Ил Дархамы выступайдаан турар. Единая Россия партия төрүттэммит 25 сыла. Ону Саха Республиката 25 проегы оҕуруоххайын диэн этии киллэрбитэ. Ол 25 проект иһигэр киирэн сөп диэммит биһиги эттибит. Уонна оттон бу Чурапчы государственный института буолбакка Единая партия даҕаны уонна Саха Республикатын правительствота даҕаны көмөлөһөн бу тропаларга вот эти уолаттар этэллэрин курдук дьиэлэрэ уоттара тумна араһынай ранениялаа дьон кэлэллэр буллаа илии татаҕа дьоннор ол иһин буллаҕына благоустройствованный дьиэлэр баар булуохтарын сөп ити хайаларга эҥин ону тэрийэн туруордахха постоянно тропа булан халын сөп Уонна Оны туризм да туризм да өттүнэн буолуон сөп, иккис өттүнэн, иккис өттүнэн булаана уолаттарбыт реабилитация барар кииннэрэ буолан хаалыахтарын сөп, тропалара буолан хаалыан сөп. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатын министрин кытта эмиэ кэпсэппиппит бэҕэһээ. Онно буоллаҕына бу сылгынан эмиэ саха сылгытын Олоро Чурапчы государственный института бэйэтэ тэнитэн итиннэ аттара айааһаан холобура ити атынан сылдьыы тропата эмиэ баар буолуон сөп диэн. Ол аттар айылҕа тардыһаллар, бултуохпутун да сөп дииллэр. Онон итиннэ эмиэ үөрэтэн көрүөххэ сөп эбит диэммит санааттан итинник этиилэр эмиэ киллэртээтибит. Онон Степан Анатольевич Саргыдаевы кытта эмиэ үлэлэспиппит. Итиннэ сир-уот биэрэригэр, онтон кини бэйэтэ сэҥээрэр. Онон ити үрдүү киэҥ ис хоһоонноох үлэ буолуоҕа, дириҥээн иһиэҕэ уонна оттон кэҥээн интэриэһинэй буолан иһиэҕэ. Онтон онно халгын туйгут ол туристическай били маршрут курдук буолан хаалар. Да, то тинне гранарга кыттыахпыт. Гранары хуруйан гранарга кыттаммыт инне холобура билигин ити бэйэбит кыра хаччыбытыгар иттэхпит. Онтон холобура республика көмөлөһөр буоллаҕына ити хайыс үлэлиир хайысхалар көмөлөһөр буоллахтарына итинникэбит кэҥээн өссө үчүгэй буолан ис хоһооно тупсан иһэн сөп диэн этилээхпит. Ото уолаттар өссө туох эбии этиэххитин сөбүй? Бу маны десаҥҥа ити бириэмэ бүтэн эрэр. Бэйэбит санаабытын десаҥ бүтүүтүгэр эппиппит. Маннык кыратык кэҥэтэн программатын бу Петр эппитин курдук кыратык уһатаан, айаны расчеттаан, онно эбии программалар киллэрэн сайын буоллаҕына ол хайаҕа аттыа дуу, сөтүө дуу, күн ити булт иин эбитэ буоллар диэн курдук ол куобах баарин диэбиттэр. Дьэ, Анатолий Петрович, Анатолий Петрович бүгүн кэлэн биһи биэрибитигэр кыттыбыкытыгар махтанабыт. Салгыы биһи институт эмиэ бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара хайда үлэлиирин туһунан кэпсэтиэхпит. Онуттан институт туһунан эһиэхэ олоххо-дьаһахха ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Кылгас тохтол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигиннин бииргэ булуҥ. Биһиги Москва куоракка байыаннай госпиталларга эмтэнэр биир дойдулаахтарбытыгар көмө туһунан репортааһы былырыын баччаларга эмиэ көрдөрөн турарбыт. Онно Чурапчы институтун устудьуоннара тиийэн хайдах үлэлииллэрин көрдөрбүппүт. Санкт-Петербурга буоллун, Москваҕа буоллун, онно дьэ биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эчэйиини ылан сытар уолаттарга манна ас хомуйан, үрдээҕин көмөлөһөн, санааларын бөҕөргөтөн, дойдуларын ахтылҕанын таһааран, күүскэ бу Чурапчы физкультура уонна спорт институтун устудьуоннара, үлэһиттэрэ тиийэннэр көмө-тирэх буолаллара. Уолаттар Саха сириттэн бу аһы-үөлү таһан поспредствоҕа тиэрдэн биэрэллэр уонна бэйэлэрэ ити метронан кытта сылдьан айаннаан госпиталларга эт атахтарынан тиийэн тиксэрэр биир дойдулаахтарын көрсөн ону көрүөхтээхтэр. Кинилэр салайааччылар уонна уолаттара бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Онон кинилэри кытта билсиэххэ Иван Петрович Лукин, институт иитэр спортивнай үлэтин сүрүннээччи, Боотур байыаннай патриотическай клуб салайааччыта. Сөп, ону таһынан бу Боотур байыаннай патриотическай клубка сылдьар дьоммут Тихон Тимофеев, ОБЖ хайысхатын төрдүс кууруһун устудьуона, уонна бу Боотур байыаннай патриотическай клуб хамандыыра, уонна бэйэҥ эмиэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа эбиккин. Түгэнэ. Григорий Габышев куттал суох буолуутун бу ОБЖ хайысхатын төрдүс куруһун устудьуона. Үтүөкээнэ. Дьэ, ити эппитим курдук биһиги былырыын эмиэ бу Москваҕа барар дьоммут бу бу манна Дьокуускайга хайдах курдук самолекка тиэрдэн барытын үчүгэй баҕайытык суулаан хаалаан онтон анараа аэропортка тиийэн үлэлээн дьэ ити хайысханы оттон баһылыы туппут дьон буоллахха ити. Бу маннык клубка Идэҕитин кытта эһиэхэ төһө ситимнээҕий? Туһалаах идэҕитигэр? Оттон туһалаах этиэххэ наада. То этигэ биһи үөрэхпит бэйэтэ оннук буолаа дии. Обожаю учуутала диэн буолан тахыахтаахпыт. Онно ону таһынан биһи хааччах куттал суох буолуон туһугар үлэлиибит. Ону таһынан өссө дойдуга бэгинилээх буолар гына хайыы буолуохпут дии. Оҕолору үөрэтэбит. Үөрэтэ буолуохтаахпыт. Ол иһин биһиэхэ маннык тэгэһиннэр олус туһалаахтык диэн этиэххэ наада. Ты Григорий туһаналахыный? Мин бу Тихон эппитинэн олус сөпкө сөпсөһөбүн. Бу биһи үөрэхпит безопасной жизнедеятельность диэн. Ол онон бу биһи военный клубка хайыыбыт эмиэ инники үлэлии туохпутугар олус күүскэ оруолу оонньуур. Ата бу усан клуб тугу туһалыыр иһи, тугу үлэлиигит онно? Биһи клубка буоллаҕына элбэх мероприятие ыытабыт уонна даҕаны атын мероприятиелар кыттыыны ылабыт. Муниципальныйтан аҕалаан региональнай уонна всероссийскай туохтарга эмиэ кыттыыны ылабыт. Ол быыһыгар спортивнай да өттүнэн, научнай да өттүнэн оҕуруунан уонна аҕа иһин иһинэн сылдьабыт. Ржев туһунан кэпсээрик Гриша. Ржевка дьугутта. Поисковый. Биһи бу сылтан сыл аайы сайыҥҥы каникулларга Ржев диэн куоракка барабыт. Онно Федор Матвеевич Охлопка аатын сүгээллэр лааҕыр баар, вахта памяти Ржев диэн. Оннуттан буойуттары хайыыбыт, көрдүүбүт. Мин онно үс сыл сырыттым. Бастакы ырыга руководитель Тимофеев Тихон Авдеевич этэ. Онтон иккиспин уонна үһүс сырыыбын мин студеннары руководитель курдук илдьэлибин. Бен Аны көрдүүр үлэни кытар булахыт ти. Аҕа дойду сэриитигэр охтубут биэрди дулар. Олох сөппүттэн Суроҕу сөппүт. Ону төһөл баҕы булан аҕаллыгыт? Атын онно буоллаҕына хас даҕаны Официальный көмүүгэ төһө киитэй? Палырын я Палырын буоллаҕына туоха өлүппүт Старая Русская Старая Русса ол онно буоллаҕына торжественное перезахоронение бойцов буолбута буойуттары көмөһүн торжественное онно уопсайа 39 ол иннинэ Палырын Үлэлээбит этилэрэ, онно 36, онтон быйыл буоллаҕына 39 диэн буолбута. Владимир Петрович, эһи үлэҕит таһынан буллаҕа, дьиэ барыта бу кулууп игин. Яҕыт сүрүн үлэҕит таһынан маннык оҥорбулахыт. Бу маннык кулууптары обсен тэрийэр суолтатын туохха көрөҕүн? Биһи Боотур уус Боотур кулууппут биһиэнэ хүббэк кыһылаах тэриллибитэ. Байынай патриотическай кулууп диэн. Биһи олортон бу ити кулууп чилиэттэрэ баттат студеннар буолаллар буолла дии. Оннуттан бу институт иһигэр иитэр үлэҕэ кыттыһыннаран, оннуттан бу улуусунан мероприятияҕа, республиканскай мероприятия эмиэ холобура Боотур уус элбэх туохха кыттар буолла дии. Онно биһиэхэ буоллаҕына Оттон бастакы хоруга диэн Боотур кулууп бастакы хоруга диэн туох? Бу армия барыан иннинэ хаастаах студеннары бу армия бэлэмнээһин диэн. Холобура бастакы хоруга оннук, онтон дьэ иккис соруга бу туох эр киһи быһыытынан эт-хаан өттүнэн хайдарыгар, уонна билии, онуттан ити араас дьаһалларга уонна ити кэнники СВО-ҕа ити көмөҕө волонтерскай ити поисковай уонна бэйэбит испитигэр бу туох институт иһигэр курстар икки ардыларыгар туохха байыаннай прикладной күрэхтэһиилэри тэрийиигэ иһин диэн ити сыала-соруга ити курдук. Тихон бэйэҥ аны ол байыаннай дьайыы кыттыылаах эбиккин батта. Ти ол кэнниттэн кэлэн үөрэххэ киирбитин да Ол кэннэ кэлэн үөрэххэ киирбитим аха. Ити армия кэнниттэн бара дьубутум. Армия кэнниттэн бара дьубутум. Уонна армия кэнниттэн сразу бу институтка киирдэм дии. Онон ити клубка сылдьарын холобура эйиэхэ тугу биэрэрий? Атын мин уже атын намна уже хидүү киһи дии. Ол иһин бэйэм эппинэн хааммынан чувствуйдааммын билигиҥи уол тэгэ хайдах онно бэлэм буолаллара итибин. Аты үөрэтэбин бэйэм туохпуттан. Аты именно Опуккар олоҕуран дии. Опуппуттан хайааммын аха. Онтон ити Москваҕа сылдьан метронан кытта айанныйыныгын хол госпиталларга тиийэҕин дии таһаҕаскын барытын туппутунан диэн итиннэ госпитальга хайдах киллэрэллэрий? Ата онно арааһынай туох да бааллар. Госпиталь бэйэтэ маннык иһинээҕи тууттан быраабылалардаах. Например, сорох тохторго килэрбэттэр. Сорохторго улаанай маннык пропуск нөҥүө хайааҥҥын кэпсиэх кире хаһып, отуттарга улаан босхо маннык сыдьаҕын. Отон сорох тохторбут онно 70-ча, 60-ча эҥин курдук километр тэйиччи сыталлар ити туохтан постоянное представительство тууттан. Ол онно барыта пакет тутурдаах хас биирдии буойукка онно кэһиилээх диэби курдук айаннаатахпыт да. Уже үһүс сылбыт буолар. Быйыл былаана именно Москва куората сырыттыбыт. Ол иннинэ Москва, Санкт-Петербург госпиталларын эмиэ сырыттахпыт да. Өчө быйыл Москваҕа сырыттык. Быйыл Москваҕа сырыттыбыт. Хаһан баран кэлбиккитий? Бу февраль олунньу хүлбэт бэсиһигэ бүтэн кэлбит. Уолата олунньу уон сэттэтиттэн саҕалаан. Уолаттар хайдах көрсөллөрүй? Уолаттар тон үчүгэйдик көрсөллөр. Уже иһин бэттэх кэбиттик. Ол иннэ бастакы сылларга иһин туох оҕуста. Ыарахан хаос курдук хартыылар этилэр, оттон билигин буолана хас биирдии киһи уже маннык өйөбүл баар диэн билэллэр, ол иһин үөрэ-көтө маннык кэтэһэллэр. Аны отойон бэйэҥ холобур эмиэ кыттыылаах буларын быһыытынан биир тылы түргэнник буларын буолуо. Аты биир тылы буларга чэпчэки курдук маннык эмиэ формалаах иттиндээх онно туохтук көрөллөр. Бэйэ киһитэ диэн курдук уже кэпсэтэргэ даҕаны кинилэргэ чэпчэки буолар. Миэхэ да эмиэ кэпсэтэргэ табыгастаах диэн курдук. Оттон ас үөл хантан кэлэр? Хайдах хантан булаҕыт? Ити ити туох ити ас үөл холоро бу Саха сиригэр баар улуустар бары ити Диодорова Светлана Владимировна Аҕа маннык сүрүннээн түмүллэн ол тугу биһи холоро хыллата наар февраль, март ыйга Чурапчы Москва уонна Санкт-Петербург госпиталларга тириэрдэбит онно именно бу туох диэн аҥанда сирийдири уотах тиийэн буоллаҕына бу буойуттары көрсөбүт уонна кинилэр кыһалҕаларын билэ сатыыбыт уонна туох кыһалҕаны тиэрдии буолла дии. Онон биһиэхэ буоллаҕына бу бу көмөнү тиийэн онно тарҕатарга бу Саха постоянный представительствода он анаратах Елена Афанасьевна сүрүннээн ыыппыта быйыл отто ол иннинэ Санкт-Петербурга сылдьабытыгар эмиэ онно Санкт-Петербурга баар Саха сирин постпредствота. Онуттан хыл аайы буллаҕына почти тонналыы барар. Оннуттан ити курдук бу маннык госпиталларга тархатыыга буллаҕына Ыраах турарга хатын иин баран тиийэн. Олор Чурапчы бу Чурапчы маны институтун студеннара сылдьаллар. Ону биһи былырыын ыҥырыы таһаарбыппыт. Бу бу Саха сиригэр атын үөрэх тэрилтэлэр эмиэ маннык студеннар ыытын диэн. Онтон атаак илдьэллэр кырман аҥаардас бу госпитальга тиэрдэн биэрэр бу биһи уолаттарбыт. Те оны те холобура Светлана Владислав Диодоровтар Лаврентьевтар дьиэ кэргэттэригэр АГАТУ диэн дии. Агротехнический институт эмиэ холоро астарын бэлэмнээн биэрэргэ Ону барыта таххата. Эһини ула үксүн иддьин аҕылыын тиксэрэн биэрии боллаа. Тиксэрэн биэрии. Ото ти үлэни үрдүк үөрэх орто үөрэх кыһалара бары оҥороллор. А бары. Ол гынан мунан анаатык тиэрдэн биэриитигэр өттүтэ биир вообще государственный института бэйэбит үбүлээммит ыытабыт. Ити үбүлээһинэ хайдах Ото тибини бюджетный источниктан уонна бу стипендиальный фондтан холобура биһи көрөммүт мероприятие курдук оҥороммут ыытабыт. Хас оҕо барар инни? Ото түттү киһи барар. Наһа түт халай түттү киһини ыытабыт. Хороҕор халаяччылаах билим булаана бу Тимофей бэйэтэ халаяччы болон уже баран. Барыта үүтэ хайаҕан билэн була. Итиннэ эбэн эттэхэ Тихон бэйэтин салайыытынан күһүҥҥү муҥха кэмигэр уолаттар институт уолаттара муҥхалыыллар. Ону дьаһайан барытын ыһаарылаан, үчүгэй баайтык укулаан барытын илдьэ бараллар холобура. Институт үлэһиттэрэ биһиги эмиэ бэйэбит өттүбүтүттэн асастаан ким туох кыайарынан хайаан да итиннэ кыттыһабыт. Төрдүс курс күнди бес сыллахта. Төрт сыллах. Өтүс сыллахты битере бара чугаһабыт эбитчи. Чугаһабыт. Улахан үлэлии хаалын сөп. Дальше магистратура диэн бар. Онно дальше хаан үлээн холобур уже уопутуран кини биһи халаяччы курдук. Биир студеннары көрөр, уже эдэр студеннарга кини халаяччы. Ол иһин маннык үөрэтэммит, практически үлэлэтэммит студеннары биһи хааллартыы хатыыбыт үлэлэрин сүнньүнэн уже институт үлэһиттэрэ буолан бараллар. Биһи билигэ демек кылгас тохтобулга барабыт, онтон биһиэхэ кыттыһарыҥ уонна эрийэриҥ диэн ыҥырабыт. Дойду үрдүнэн тыа сиригэр соҕотох үрдүк үөрэх кыһата бу Чурапчы улууһун Чурапчы сэлиэнньэтигэр физкультура уонна успуорт института буолар. Оттон араас билиҥҥи кэмҥэ тоҕоостоох ыйытыыларга сөп түбэһиннэрэн хайысхаларынан күүскэ тигинэччи үлэлии турар институт буолар. Тэргэ ылыттан аан дойдуга даҕаны маннык тыа сиригэр институттар үрдүк үөрэх кыһалара буолуохтарын сөп. Онон бу туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Өссө төгүл санатабын, бу Чурапчытааҕы физкультура уонна успуорт института анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын олоххо төнүннэриигэ, бу гражданскай олоххо чөлгө түһэриигэ бэйэлэр туспа десант оҥорон үлэлэтэллэр. Ону бэс ыйыгар салгыыбыт диэн буолла. Өскөтүн эһиги ону интириэһиргиир, ыйытар уонна баҕар туох эмэ саҥа сонун туга эмэ хайысханы киллэрэн биэриҥ диэн этиилээх буоллаххытына, эрийээриҥ диэн ыҥырабыт. 8 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ Макс Ыһырый көмөтүнэн суруйарыҥ. Итиннэ 4 8 97 студия нүөмэрин санатабын. Билигин нүөмэр көстүөҕэ. Бу нүөмэргэ эһиги кыттыан баҕалаахтар, баҕар билэр дьоҥҥут, чугас дьоҥҥут, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын эмиэ манна ыытыахтын баҕарар буоллаххытына, бу нүөмэр суорунан хаалыҥ уонна хайаан даҕаны эмиэ билсэ сылдьаарыҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Михаил Дмитриевич Гуляев кыттыһар. Педагогическай билим доктора, Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун президенэ диэн. Михаил Дмитриевич көрсүбэтэ кыраатты түгэһэрэ. Түгэһэрэ. Президенэ диэни иһиллибэккэ хаалла диэтилэр. Өссө күүскэ тоһоҕолоон бэлиэтиэххэ. Дьэ, атын бу институту хаҕалаабыт киһи буоллаҕын дии. Бэйэҥ туруорсан тыа сиригэр оҥорбут киһигин. Бу билигин патриотическай өйгө-санааҕа ыччаты иитиигэ төһө сөптөөх хайысханы үлэлиир диэн Онто бу билигин холобура институт уже сүүрбэһиттэ сыл үлэлээн хамсаан ыраатта. Ол иһин баллаҕана олох көрдөрдө. Уопсайынан патриотическай иитиигэ уонна бу оттон эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолууга оҕону сайыннарыыга улахан сөптөөх хайысха үлэ барар диэн аналыыбын. Оннуттан үчүгэй диэн бу билиҥҥи хайысха тыа иһигэр буолан оҕолор олох-дьаһах хайдах барарын бу билиҥҥи хайдах уларарын уларыйарын көрө сылдьаллар. Ол, ол иһигэр буоллаҕына бу бэйэлэрэ хулуспаан кэлбит уолаттар бааллара уонна эр дьон уолаттар ситэн-хотон иһэллэрэ үчүгэй буолар. Холобура, бастакы курсту кытта төрдүс курс физкультурнайга үөрэххэ араас биллэр. Бастакы курс оҕото уонна төрдүс курс оҕото быччынныын тутта-хапта дьардыын, көстүүдүүн, өйдүүн, ханаалыын сиппит-хоппут буолаллар. Бастаан хадер өрөйүн-чөрөйүн Уопсайынан бу физкультурнай үөрэх үрдэ үчүгэй үөрэх. Биир өттүнэн өй-санаа өттүнэн хайдар. Иккис өттүнэн буоллаҕына доруобуйа чөл олох, доруобуйа буолар. Онон буоллаҕына киһини бу оттон улахан суолга таһаарарга үрдээх үчүгэй үөрэтии буолар. Биир өттүнэн оттон туох бэйэтэ үөрэҕин быһыытынан биир туох доруобуйаны физиология нөҥүө анатомия нөҥүө үөрэтэҕин аны теория методиканы үөрэтэҕин уонна оттон биирдии предметтэрин сөп түбэһиннэрэн үүнэн сайдан иһэллэр буоллай. Ото уонна бу холобура физкультура уонна спорт института буолан спортсмен дьон ото үксү уолаттар буоллахтара дии биир өттүнэн эттэххэ онно уолаттары кытта ол үлэлиир психолог буоллун массажист буоллун холобура анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ордук чугас буоллахтара дии. Ордук чугас. Ол иһин маннык десаннары кинилэри кырдьык эһитэриэхтээх этин тэрийэр буоллахтар. Социальнай хайысхаҕа орто үөрэх орто үөрэх бар. Бу специализацията бар. Онно оттон этэ сылдьыбыттара. Эһиги студеннаргыт маны кыйахтара дуо диэн. Эһиэхэ үөрэммит студеннар. Кырдьык ыарахан. Именно маннык хайысхалаах дьону кытта кырдьаҕастары кытта үлэлээһин, социальнай үлэ диэн ураты оҕус. Онон опыт көрдөрдө, биһиэхэ үлэлээбит оҕолор, биһиги бу эйгэбитигэр үөрэнэн тахсыбыт оҕолор ону кыайаллара. Биир өттүнэн спортсменнары кытта сылдьаллар бииргэ, иккис өттүнэн буоллаҕына бу олох ыараханыгар бу дьону кытта үлэлииргэ, онтон арыйдааны закаленные оҕолор тахан кэлэллэр. Атын Тихон бэйэҥ көрдөххүнэ ити бу уолаттар эмиэттилэр дохлугура ол дьону кытта дьон ортотугар сылдьыаххына дэбит диэн айылҕа сылдьыаххына дэбит диэн эн буон ол байыаннай дьаһыга киһи дьон манна кэллэхтэринэ кинилэргэ биһи хайдах көмөлөһүөхтээхпитий бу аттытыгар баар дьоно общество төрөппүттэрэ доҕотторо Тыл туох бу? Уже маннык бэйэн дьоҥҥун кытта алтыһан хайааҥҥын маннык туохха анал байыаннай дьайыыттан уже бэттэх кэлээһин үлэтэ онно уже процеһа барар. Тыаҕа таххан, айылҕалыын алтыһан, бултаан алтаан уже маннык эрдэ олорбутун курдук олордоҕуна ото олорон кэлэн бардаҕына бэттэх кэлэрэ туох бу чахчы буолан бу. Чэһин бириник били бэ ити уол этэрин курдук олору бэйэм бэйэҕэр бүгэн хаалар табыллыбат. Аха, бэйэм бэйэҕэр кытта буоларын олох табыллыбат. Маны дьону кытта алтыһан, онно кэпсэтиэххэ наада элбэхтик. Онно холобура ити институт диэҥҥэ баҕар кырдьык били дьиэ кэргэн института диэҥҥэ киһи эмиэ толкуйдуон сөп буолуо да курс оннук бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин доҕотторун үөрэтэргэ дуу туора курс курдук. Государство элбэҕи оҕураһатыыр. Холобура биһиэхэ ирдэбил бар. Биһиги бу абитуриеннары ыларбытыгар бу туохха байыаннай дьайыыга сылдьыбыттарга льгота бар. Кинилэр туттарсан киирэллэригэр, оттон кэллилэр даҕаны бу ыччаттары кытта уже студент быһыытынан киирэллэр буоллаҕа дии. Онно эйгэтэ элбэх, үөрэх эрэ буолбатах, общественнай үлэҕэ сыстаан, спорт эт-хаан өттүн аһайыннарыыга, аныттан холобура эт-хаан өттүнэн ограничениелаах да буоллаҕына кини ити өттүнэн эмиэ адаптивнай спорка сыстыан сөп, ити хайысхаларга барыан сөп. Онон кинилэргэ билигин возможность элбэх. Эйгэҕэ таххарга, дьоҥҥо-эһэргэҕэ таххарга үөрэххэ студент быһыытынан киирдэҕинэ, эбэтэр переподготовкаҕа даҕаны, курс даҕаны кэлэн үөрэнэн киирэн Үөрэххэ киирэн сөп. Ити былырыын этэ. Эмиэ Москваҕа туохха сылдьыбыппыт үөрэххэ артахпытына бу анал байыаннай дьайыыга кэнниттэн кэлбит дьоҥҥо били чөлүгө түһэриигэ диэн олох ылай здание бар эбит улахан дьиэ. Онно дьиэ иһигэр буоллаҕына бу куорат били адаптациятын аһарыгар метро, автобус хырыыта, светофор диэн гараж били эйгэтэ дьиэ иһинээҕи эйгэ холобура эчэйин кэлэ булахтара дии. Эчэй онно дьиэ иһигэр холобура били бу кэлээскэннэ сылдьарга игин диэн үөрэтэллэр эбит. Уонна хаамай сүрүнэ мин туох дии санаабытым ити уолаттары да кытта кэпсэтэн баран уонна ити Вера Душкевиһи кытта кэпсэтэн баран итиннэ хаамай улахан оруолу бу аттытыгар бар кэргэттэрэ диэн дьиэ кэргэн. Ол ата эһиги оннук кэми кыах бар буолуон эбэбит дии санаатым буоларыммын. Кэргэттэрин үөрэтэргэ диэн. Оннук оннук буолуон сөп. Бу курска ыҥырабыт. Холобура кэргэттэр эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Биһи онно сөптөөх специалистары ыҥыраммыт. Курс сүнньүнэн оннук. Сөптөөх специалистары, психологтары ыҥыраммыт үөрэттэриэхпитин сөп. Онно төлүүбүт, биһи хаччылаахпыт. Ити түө курс ыытарга. Онон холобура ити дьиэ кэргэттэр ийэлэрин, эбэтэр ити анал дьайыыга сылдьыбыт кэргэттэрин, холобура дьоннорун, сэргэлэрин ыҥыраммыт үөрэтиэхпитин сөп эмиэ. Эйгэ дьайыыта, эйгэ көмөтө, эйгэ уопсайынан үчүгэй айылҕаны бу баар тугу олоххо киллэрии. Оччоҕуна киһи чөлүгэр тиийэн киирэн барар. Эттилэр дии биһи айылҕа аһыртахпытына түргэнник адаптация барабыт түргэнник киирэбит диэннэр. Потому что айылҕаттан киһи даже манна сылдьан хынньанарыгар айылҕа тахар дии. Куораттан Куораттан дэриэбинэ тахарга маны үлэлээн баран бу куорат текучкатыттан дэриэбинэ таххан киһи хынньана тахар дии. Бултуу алты тахар сезона кэллэҕинэ. Ол иһин ити этэллэрэ бар. Онон биһи хабыс сирин туһаныахтаахпыт. Онно условиятын тэрийэн биэриэхтээхпит уолаттарга. Ону семьянан да кэллинэр, холобура итинник сплавтар да баар буолуохтарын сөп. Инник арааһынай тарапааны хайыахха сөп. Кэҥэтэн, тупсаран, эбэн сабан иһиэххэ наада. Уонна Бүгүн Марианна Алексеевна эппитин курдук кэҥэтэн, тупсаран, улаатыннаран иһэр. Уонна Никентий Никентьевич ити былаана баар дии холобура уже уһуннук сылдьар буоллахына эмиэ условията баар буолуохтаах хонор хирэ утуйар хирэ Уолта бэлэри этэллэр үчүгэй буолун иһэ уһун соҕустук сылдьыбыт киһи диэн этэллэр диэн онон наратар миэстэтин благоустроенна ити мин арааһынай возможностар элбэхтэр биһи бүгүн эмиэ ити тутааччыларга сырыттыбыт онно үчүгэй баҕайы автономнай дьиэлэри тутан биэрэллэр эбит ону хайаларга туруортуохха сөп эбит Оннук эмиэ ити эмиэ көрдүбүт итини. Онуттан граҥҥа киирсэр буоллахпытына итини эмиэ иһигэр киллэрэн биэрэн сметатыгар киллэрэн биэрэн туруоран биэрдэхпитинэ ити условияны барытын тэрийдэххинэ систиэмэлээх үлэ барыа этэ. Холобур биирдэ эрэ баран кэлии буолбакка эрэ. Онно эмиэ үрдүк эрэ хара хайысхата буолбатах, ол хаһайыстыбата, урбаан үргэтэ диэн курдук. Көрөөччү бар диэн буолла. Икки туризм. Ити бар. Көрөөччүнү холбуохха истэбит үтүөкэһэнэн. Үтүөкэһинэн буолуохтун. Истэбит. Мин маннык ити этиэхпин баҕарабын бу Чурапчы института хайхабыллаах дьыаланан дьарыктанар ити анал байыаннай дьайыыга дьиэбит дьоммутун чөлүгэр түһэриигэ уонна ити атын дойдуларга илдьэн ити биллиилээх дьону көрүһүннэрэн хайыыларыгар ити эмиэ наһаа үчүгэй эбит. Уонна ити республика үгүс араҥатын хабан үлэлииллэрэ уонна Ити президеммит ити 25 анал тугар киирэллэрэ буоллар диэн баҕаана баар. Ону таһынан өссө биир боппуруостаахпын. Ити анал дьайыыга сылдьыбыт дьоннор оҕолорун институкка үөрэххэ ылалларыгар туох эмэтэ өлгүөтэ көрүллэр дуу диэн. Уопсай дии аһылык иин өттүнэн. Сөп, махтанабыт эрээн кэлбиккэр. Быйыл Чурапчы государственнай института сэттэ хайысхаҕа студеннар ылыаҕа. Онно сүрбэ миэстэни итинник квотаҕа, отдельнай квота диэн баар. Ол аата СВО кыттыылаахтарыгар, кинилэр оҕолоругар биһиги льготалаахпыт. Онон төһө баҕарар киирдэхтэринэ целевой миэстэ диэн баар. Очо үөрэххэ кииригэ булла. Федеральнай үөрэххэ кииригэ. Онно Онно тохсус кылаас кэнниттэн ылабыт. Манна физкультура учууталыгар, ону таһынан тренер быһыытынан, уонна ити социальнай үлэҕэ диэн, уонна оттон ити орто үөрэх 11 кылаас кэнниттэн, бакалавр диэн баар, 11 кылаас кэнниттэн, уонна оттон магистратура диэн баар. Ити хайысхаларга барытыгар ити льгота көрүллэр кинилэргэ. Онно аһылыгар аһылыгар хайдаҕый? Били оскуолаҕа аһылыгар пока аһылыгар тиийэ иликтэр. Ол гынан баран, холобура, биһиги Центр спортивной подготовки диэн арайдыбыт быйылгаттан. Онно талааннаах спортсменнар тустууга тоҕус киһини, аҕыс киһини студены, холобура, ытыыга үс студены уонна эһиилгэттэн бу туох диэн компьютернай оонньууга сборданыыга экипировкатыгар уонна аһылыктарыгар диэн туспа Российскай Федерация хаччы биэрдэ. Быйыл 15 миллиону биэрдилэр, эһиил 20 миллиону биэрэргэ былаанныыллар. Онон ити талааннаах оҕолор ити өттүгэр киирдэхтэринэ биһи льготалаахпыт, онно питание онно көрүллэр. Ону таһынан биһи быйыл программаны кыайдыбыт, ол программа иһигэр эмиэ мас тардыһыытыгар Северный Многоборьеҕа талааннаах оҕолорбутугар аһынан хааччыйыы эмиэ баар. Сэ биһи кэлэр түһүмэхпитигэр бу Чурапчытааҕы физкультура уонна успуорт институтун туһунан өссө сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон абитуриеннар туттарсан киириэн баҕалаах дьон баар буоллаххытына хайан да эрийээриҥ суруйаарыҥ диэн өссө төгүл ыҥырабыт. Төрдүнүккэ тутаҕас 97 биһигинин бииргэ буолуҥ. Дойду үрдүнэн тыа сиригэр баар соҕотох үрдүк үөрэх кыһата Чурапчытааҕы физическэй культура уонна успуорт института үлэтин-хамнаһын туһунан бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Онон туттарсыан баҕалаахтар өрөйүн-чөрөйүн ыйытыы этии бар буолла хайан да бу түһүмэххэ баттаһан ыйытан хаалын баар уоҕа бэйэтин да 14 мүнүүтэ хаалла. Дечи биһи институтка Михаил Дмитриевич, тоҕо эн тыа сиригэр бу үрдүк үөрэх кыһата бар буолуохтаах дии санаабыккын өччөлөр бу үчүгэй бэйэт тылыннар өттү. Бастаан 94 сыллаахха школа-интэринээт базатыгар филиал педучилище бу Дьокуускайда педучилище филиалын тэрийбиппит. Оччолорго буоллаҕына били мин бэйэм педучилищены бүтэрбитим. Онно бу педучилище уопсай физкультурнай үөрэх наһаа киһиэхэ туһалаах уонна доруобуйа даҕаны бу нэһилиэнньэ даҕаны үчүгэй эбит диэн. Ол сылдьан бу Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 39 эрэ бырыһыан үрдүк үөрэхтээх физкультура учуутала баар эбит диэн билбитим. Уонна тренер. Инньэнэн буоллаҕына манныгы тэрийиэххэ сөп эбит диэн ол тугу аны үрдүк үөрэххэ туох үрдүк үөрэҕи тэрийиэххэ наада эбит диэн туохтаабытым. Онно Америкаҕа бара сылдьыппыт 96 аллаах. Ол сылдьан онно үрдүк үөрэх оскуолаларга тэриллэр баар эбит. Ончону биһи даҕаны тэрийиэхпитин сөбүт дии санаабытым. Биһи школа интернет базатыгар үрдүк үөрэҕи тэрийиэххэ сөп эбит диэн. Этэн 99 сыллаахха 96 сыллаахха учууталлар съезтэригэр бастаан эппитим. Үрдүк үөрэҕи тэрийиэххэ сөп диэн. Манна бу орто үөрэҕи тэрийэр үөрэтэ турарбыт тухары хите үөрэммэтэх учууталлары таһаара туруохпут диэн эппитим. Ото били физкультура диэн эт-хаан хамсаныыта буоллаҕа дии. Онон тыа иһигэр итинник хамсаналлара өссө көдьүүстээх буолар. Онон бастакы президент ол съезкэ баара. Уонна буоллаҕына оттон тугу да эппэтэҕэ. Онтон буоллаҕына 98 сыллаахха приемҥа киирэн кэпсэтиигэ буоллаҕына эппитим. Бу президент сиэтэ диэн тэрийбитэ. Онно гимназиялар уонна лицейдэри сүүрбэккиини тэрийбитэ. Ол иһигэр республиканскай школа-интернати киллэрбэтэҕэ. Ону тоҕо киллэрбэтин диэн мин депутат быһыытынан ыйытар буоллаам дии. Ону буоллаҕына кини эппитэ. Оттон тоҕо ол атын оскуола эмиэ оскуолалары кытта бииргэ буола сатаатын үрдүк үөрэ тэрийэбин диэбитин онтон накаастаннын дуо диэбит диэн соһуппута. Оттон сөбүлэһэ тэрийэбит буолла тэрийэргэ бэлэммин диибин. Онно ханна баарый диэн ыйыппыта. Ону манна-манна бар диэн оччолорго буоллаҕына Нижневартовскайга высший колледж диэн баар этэ, Салахова диэн. Онно онно бар диэбитим уонна буоллаҕына онтон физкультурнай үөрэхтэр бэйэм Омскайга бүтэрбитим, Омскайы кэпсээбитим, Москваны кэпсээбитим. Ону буоллаҕына кини туох диэбитэ. Ким Шахмурадов Высшая академия диэн тэрийбитэ диэтэ. Тустуу академията. Ону баран көр диэтэ. Ону баран ол Нижневартовскайга сырыттым, онтон Омскайга сырыттым дойдубар, уонна Москва тиийэммин ол кимнээки тиийэммин докумуону аһаан көрбүтүм общественный эбит. Оччо барбат диэн. Инник хаҕаламмыта дии. Билигин эн ол тэрийбит институккар, онто Михаил Фимович көҕүлээһиннэн, өйөөһүнэн тэриллибит институкка киирэн баалахтар балар эбит. Манна ыйытыы бар. Истэбит үтүөгээнэн. Алло. Истэбит, эфиргэ таҕыстыбыт, баһаалыста ыйытыгын биэр. Алло, здравствуйте, бу Мария Янаревин. Мен Хаҥаластан. Мин оҕом быйыл ГТО туттарбыта 11 класс. Онно туох эмитэ эбии баал көрүллэр дуо ыйытаарым. Золото туттарбыта. Тифкискэ кирин баҕарар. Аха. Сөп, дьэрэ махтал ыйытыгар. Эппитим курдук, 11 класс кэнниттэн киирэр булактарына ЭГЭ ирдэнэр, нуучча тылыгар мына биологияҕа уонна били общефизическая подготовка. Онуттан биһиги ГТО-ну туттарбыт булактарына быһалыы итиннэ 10 балла биллэр. Ол иһин бу үрдүк үөрэххэ киирэргэ тон ГТО хаамай көмөлөөх буолар. Очо льгота бар. Льгота бар. Онно хайдах быһалах Баала биллэн биэрэр. Баала биллэн биэрэр. Ол иһин куонкуруһунан спокойно киирэн ааһыан сөп. Уолаттар тугунан киэн туттаҕыт институкка үөрэнэргитинэн? Дьэрэ аҕалары. Мен Чурапчыта Совет государственный спордун үөрэх буолааны киэн туттарым диэн миэхэ элбэх возможность биэрбитэ. Уонна буоллаҕына спорт өттүнэн оскуола үөрэнэллэммин спорт диэҥҥэ һин сыһыаннаах оҕус этим. Онтон үөрэххэ киирэн бараммын спорт диэн простой оҕус буолбатах эбит. Хас биирдии туох барыта ааҕыллар эбит. Даже аһылыгын, утуйуун, туруун, чарыгын, разминкан, заминкан. Ол иһин буоллаҕына ол хайаабыта доруобуйабар татан туран. Онтон икки хинэн туран буоллаҕына бу мин военный клубка аабын. Ону буоллаҕына игин араас соҕуруу куораттары баран көрөөһүн, дьону кытта алтыһан, кэпсэтэн, хайаан бэйэбэр буолунай элбэҕи биллим, арыйдым. Хараххан арыйдаҕа дии. Аһаа. Киэҥ сири ыырын кэҥээтэ диэн курдук буолар. Оттон аһаа. Дьэрэн. Оттон мин этиэм этэ туох биһи институкка улаана аҥардас спорт уонна бу военно-политическай култаах тугунан хайамакка өссө тугунан науканан эмиэ дьарыктаммыппыт. Үөрэх өттүнэн күүскэ маннык институппут үлэлэһэр, ону аны научнай-практическай конференция элбэх туохха кыттаммыт ситиһиилээхтик кыттыыппыт уонна билигин уже туохха научнай-практическай өттө мин быдан туохтаахпын дии саныыбын. Оттон бэлэмнээх. Бэлэмнээхпин бу уонна туох переподготовка диэн баар эбит бу туохха институкка. Ото бу үтүө сыл үөрэнэрим тухары мин үөрэхпин бүтэрбэр үс дипломнаах бүтэрим курдук кыһылламмын эбии переподготовка ааһаммын Бу үөрэнэ сылдьаҥҥын? Бу үөрэнэ сылдьабын уонна бу үөрэхпин бүтэрдэхпэ үс диплом оттон защиталааммын хайа ылыахтаахпын. Ханнык дипломнары? Холобур? Менеджмент проектное управление диэн. Бу быйыл үөрэнэ сылдьабын. Бу хотугу защита диплом буолуохтаах. Уонна былырыын инструктор по спорту диэн. Маннык нэһилиэккэ спорт инструкторым баар дии. Ол идэтинэн барахпын баар буолахпын онно эмиэ үлэлиэх хайахпын сөп. Онно үсүһүн? Оны бу бэйэм үөрэҕим БЖД диэн. ОБЖ үөрэҕин психология диэн. Ону таһынан өссө туохта кыракый курстар ааһаллар. Ол информационные технологии диэн маннык IT ИИ тугун туттар, нейросеть тугун туттарга үөрэтэр туохтар. Онно маннык корочка бериллэр. Уонна массаж тугу үөрэммитим. Билигин уже массаж тугун баһылааммын хыл курдук буолла. Манчаары Манчаары оонньуулар былырын былаана Амма улууһуттан массажиһынан хайааммын иһин хаччаламмытым диэхэ. Хайа дойдуну бе? Бэйэм Амматтан дьон. Амматтан дьон диэ. Э хата дьон? Мен боллаҕына Уус Алдантан. Көрөччү бар, истехара, истэбит үтө кәне. Алло. Дороба. Дороба, үтө кәне. Дьара истэбит. Ойбон туран тайып. Санааларбын этиим эрэ. Эһиллэр да күйдү. Эһиллэр, эһиллэр Иван Иванович. Михаил Дмитриевичка чуолаан этэн сэтте. Конечно, бу суба халлаахтары каалларын уонна те уопсай балаһыня каалларын үчүгэй этте. Эһи биири дэбэтэбикэ сэтте. Имбэлиит диэн бу сэрии имбэлиитэ диэн төрүт туһунан статус этте. Уопсай имбэлиит диэн төрүт туһунан статус этте. Бу дьоннор дьэ бу сэрии имбэлиитэ улахан кыһалҕаттан дьэ кэлэн иһиэхэ үөрэнээри кэллэхтэринэ кинилэр ньиэрбэлэрэ уонна атын дьылҕалара төрүт атын көрүү статус көрүллэр. Тоҕо диэтэргин социальнай көрүү таһыма бу Куоракка эрэ эрэки балаһыанньа тупсарыллар политиката үөскүөн сөп эттэ. Инбэлиитин булан кыбыстанньаҥ буолар эттэ. Ити суба саллааттарын кытта мин мин уолум түөс сыһырытта эригэ. Ол булаан тухары кинилэр да этэллэрэ төрүт атын ити иһэ төрүт дьүөрэлэспэт этэ. Манныктарга тохтуо ханаады мен ханыахпына. Дистанционнай үөрэхтээһини күүскэ киллэриэххэ наада этэ. Дьону эргэҕэ бастаан дьоҥҥо эргэҕэ чугаһатар политикатын үөскэтиэххэ наада этэ. Бу сэригэ дьыбыруоттар политикаҕа киһини кытта көрсөллөрүгэр улахан ыарахаттары хаамай улахан болҕомтолоро сириннэ этэр эти. Бары, бары кэпсээннэрэ ээ биһиэхэ чуумпу наада да. Хадда ол иһи туохутугар биһи күрэхтэһиитигэр дуо туохутугар да хадда сылдьыахпытый. Ол иһэ этиллэрэ. Уопсай маассаҕа сылдьар политикатын күүскэ үөрэтиэххэ наада. Ини ян алга хайдахтарый? Сөп, махтанабыт Иван Владимирович. Итиннэ хөпкө этэр. Хөпкө этэр, итиннэ мин сөбүлэһэбин. Кынан баран араһана хайысхалаах туохтар бааллар, буойуттар бааллар. Аны оттон ити бу Тимофей холобура уопсай обществоҕа киирэн санаата уларыйан, билигин кини үөрэнэр, хайдар санаалаах. Онтон хаҥа кэлбиттэргэ, конечно, оннук буолла диэбит да, бэйэлэрэ олороллор. Ол иһин биһиэхэ Кими да көһөйбөккө булар. Да, кими да көһөйбөппүт дистанционный үөрэх диэн баар биһиэхэ. Дистанционный үөрэх диэн баар, онно киириэхтэрин сөп, индивидуально үөрэниэхтэрин сөп. Итинник эмиэ баар, ити формата эмиэ баар. Ол иһин буоллаҕына, кэлбит дьону хыыйа чугаһатыы диэн. Сөп, онутун биһиги бу десаммыт диэн уже олоххо бэттэх кэлбит, дьону кытта алтыспыт дьоннору курска ыҥыраммыт ити үлэлэстибит. Холобура, биир уол сылдьыбыта. Кини улахан эчэйии ылан биир сылы быһа кыбыстан дьиэтиттэн тахсыбакка олорор буолла дии. Ону биһиги үлэлэһэн манна кэлэн биһитин кытта олох барыларын кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьыан диэн аҕата наһаа күүскэ көмөлөспүтэ биһиэхэ, балтыта көмөлөспүтэ биһиэхэ үөрэнэр балтыта убайбын илдьэ барын сэргэхситин диэн. Уонна кэлэн баран аҕата олох чипкиискэ аҕалан биэрбитэ, наһаа астынан үөрэн олох күн бэҕэһээҥҥэ дылы сибээскэ баарбыт олорбутунаан. Уонна дьиэттэн таһаардахпыт дии. Аха, манна ыйытыылар баллар сөп. Онно ыйытыыларбытыгар түргэнник-түргэнник хоруйдатылыахха эрэ. Так, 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 так. Үчүгэй бэтэрээһини тэрийбиккит, барҕа махтал уолаттар кэлэн баран итинник реабилитацияҕа сылдьан олоххо тардыһалар күүстээх буолуо этэ диэн санааларын үллэстэллэр. Бу профилактика, сарсыҥҥытын профилактика хас ый буолан баран тахсарый аны хаһан буоларый диэбиттэр. Ити арааһа десаны ыйыталлар бу. Аны хаһан буоларын ба? Июнь. Бэс ыйыгар. Бэс ыйыгар буолар. Сөп. Үчүгэй баатык эппиттэр Чурапчы спорт института чахчы киһилии сыһыаннаспыттар диэбиттэр. Сөп. Орто үөрэх төһө конкурстаах буолааччыный диэбиттэр. Орто үөрэх конкурстаах. Орто үөрэххэ киирии билигин оттон таһыма үрдээн турар. Ол иһин конкурстаах. Онон эрдэттэн бэлэмнэнэн кэлиэхтэрин наада. Уонна туох өттүн көрөбүт? Спортивнай өттүн көрөбүт, уонна үөрэхтэрин өттүн көрөбүт. Десант рейтигэр туох ыарахаттары көрүстүгүтүй орто үөрэх кыһатыттан ыытабыт диэбиттэр, ыйытабыт диэбиттэр. Бастакы тэрээһинигэр бу анал дьайыы бэтэрээннэрин булуутугар Онтон ити буойун республиканскай кииннэргэ тахсаммыт кинилэр көмөлөрүнэн бэйэбит улууспут администрациятын көмөлүүтүнэн оттон десаммытын толорбут толорбут. Десаҥҥа сылдьыбыт уолаттар үөрбүттэрэ, сэргэхсибиттэрэ көстөр диэбиттэр. Ити кэннэ бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстэрин, ити сибээстэри тута олоробут диэтин дии. Группаҕа баарбыт. Бу десаны өссө атын үөрэх кыһата холобур оҥостоннор, уолаттарбыт этэҥҥэ сылдьан кэлэн дойдуларыгар чөлгө түһэллэригэр баҕарабыт диэн ыйыппыттар уонна квота баар дуу диэбиттэр ол десаҥҥа. Туох ирдэбиллэр баалларый? Ким баҕарар тиийэр дуу диэбиттэр. Военный дьайыы кыттыылааҕа барыта кэлэр буоллаҕа. Баҕалаах барыта кэлэр. Онтон ограничение буолуон сөп, холобура тиийте хөпкө этэр. Холобура арааһынай эчэйин ылбыт дьоннор бааллар. Онон биһиги пока кыахпыт диэн арый даҕаны атахтарыгар турар дьон эрэ идэр возможностаахпыт. Онтон ыарахан ранениены ылбыттарга возможностпыт суох. Ол иһин онуттан тэрийэн, хайыннаран истэхпитинэ итиннэ возможностар баар специальный массыыналар иһин баар буолуохтарын ити кэҥээн иһэн сөп буолар. Онно баснавий гынар тренажердары генелыы баар буолуон сөп. Восстановление вовсе күүскө үлэлиэххэ наада. Сөп, дьэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт, бириэмэбит бүттэ уонна үөрэххэ туттарсан буолаахтар ханна билсэллэрий? Чурапчы государственный институтугар приемная компания бар. Онно онтон алтаттан рекламнар роликта такыахтара. Бар онно билсиэхпит дьэ. Дьэ, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт, үөрэххитигэр ситиһиилэри, үтүө үлэһит дьон буолан тахсаргытыгар, онон бу үлэҕит киэҥ далааһыннаах буоларыгар баҕара хаалабыт. Эйиэхэ махтал. Махтанабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, кэминэн буолуҥ көрсөххө диэри.